Pokõi guyra'i oikóva oñe'ẽ che róga jerére káda pytũmby. Kuatia mimi ijurupekuéra upépe oity ha oveve jey. Upéicha oiko heta araitéma ha upéinte oikéma che kotypete. Guyra'i mimi oñe'ẽ porãva ha nimbora'e imbo'epyre. Mokõive oguejy pe che ati'y ári ijurupekuéra la ikuatia. Omba'e ojuehe oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Omba'e ojuehe oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Oime la ñande raity pe amo ka'aguy po'ípe atechava'ekue kapi'ípe ha ipiro'ysã asy. Ijerére umi boty nde joguaha memetéva oime ku iporãitéva rosa pytãite poty. Jahárõ pépe jaiko katuete pype revy'áta mba'éichaiko che aháta ha iko che año rei. Jahátamante voi che rayhúrõ añetehápe jaikóne tory vy'ápe ñane año mokõimi. Ko'ág̃a piko heta mayma gente iñañáva, ha'ekuéra ko oipotáva jajei ojoehegui. Hi'ãgui chupe ombai, omborayhu iporãitéva ñande ko jajoayhuetéva, ndaikatúi jajopoi. Ajépa Lidia Mariana, oime ku Adán ha Eva, ha'ekuéra ko ojoayhuetéva ikatu ñandéicha peve. Umi ñande pykue ouva'ekue mundopýpe, ág̃a péina hasýpe oĩ la hekoviare. Selección de temas de la autoría de Kemil Yambay, el comandante del folclore y chupe lo mismo. Siempre tuvo Kemil un éxito muy especial en su vida. Aikuaase voi che he'iháicha lo mitã mba'e mba'e imánpa oguereko. Me acuerdo de una fiesta en que se realizaba en una zona okamoite ka'aguy mbytépe lénto, ha avave voi ndojeroviái la heta hag̃ua la gente. Ha upéi la oñepyrũtama, la upérõ la ocho oñepyrũma la baile-kuéra, la ocho oñepyrũma. Ndoúi avave, diez gente-ma oĩ la oñepyrũtahápe. Ha oisáke miñambáive la organizador, hemi ñasuspendétamante kóva ndajarekoiete oĩngo la presenciami che amigo ja jasalva hag̃uáicha. Ha sobre la marcha que miñambái he'i la comisión-pe, Jarresolvéma kóva chupe. Jajapo la baile ha la oike entrada-pe che mba'e ha la cantina-pe ne mba'e chupe. Ndaipóri discusión. Se sorprendieron la gente de la comisión directiva. Che amigo, la upa upe favor ojapótarõ ore jaha, ha jahátu entonces, erumi che, che upe parlantero ha locutor. Nos fuimos junto al equipo de sonido ahí, abrimos micrófono y empezó. Pejúke lo mitã he'i Camila. Japo peteĩ juego de bichokuéra upépe ijurúpe oñehenduka gente roñepyrũta las 8:30 roñepyrũta hína he'i, porque las 8 oĩ kuri hína upéi isapatúta hína kua y media hína upéi katu ja ñañepyrũma he'i. Dos, tres, dos veces entró antes a las 8:30 formaban fila para entrar la gente en la pista. Realmente era extraordinario y esta es una situación en donde yo viví personalmente y muchos colegas y amigos cuentan que así sucedía en las presentaciones de Kemil Yambay. Bueno, pero ñande la ya moñe'ã Kemil reina Un gran artista. No, heta ñañe'ẽta la don Kemil Yambay ñañe'ẽta hetaiterei anécdota ha una gran persona, mi ídolo personal. Peteĩ foto-nte che ajuveremi, ajuveresemi chupe ko'águi ág̃a ohendu ohecháva programa ág̃a asẽsemi hendie peteĩ foto hendie. Ha jahána hógape. Jaha, jaha. Jaha, ñañeorganiza jaha Aipota hógape chupe. peteĩ foto don Kemil Yambay ndie asẽse Sí, con mil gusto. Ah, ombe'úta ahí Escuela General Aquino vengo oĩ tekotevẽ mbarete ojapo unos cuantos años atrás. Ha che che ra'ykuéra apykuéri siempre aimépe. Ha ojejapóta peteĩ San Juan de Poro'áva. tuicha la ore preparación. Ha'e osẽ peteĩ la comisión he'i a la pinta he'i mba'éichamo ikatu jagueru la Kemil Jambái mba'e ñanendie he'i. Ha peipota peve chupe. Bueno, no, trabajo la presupuesto tuichaiterei otro. Ha ñañomongetáta hendive jaikuaáta chupe. Escuela General Elizardo Aquino. Peteĩ fiesta de San Juan ojapóvamo 10, 12 años kuéra aparte. Pukuve. Me acuerdo. Ha upérõngo Kemil ya la ipresentación lo cobramos 1.200.000, 1.300.000, 500. Odepende moõpa. Ha ahenói chupe ha he'i che, Cañete, pe fecha ojeroguerekóma mbohapy actuación mango oguereko che. Ha che añeñepyrũta penendie Kemil, ha che la ikatúta, mboy ikatu jaha. Ha ñame'ẽta che ipropinarã lo mitãme cada uno, che ndacobramo'ãi mba'eve, ha ñaiméta upépe ha ñamoñepyrũ la farra. Y se fueron. Qué capo. Se fueron, se fueron. Una gran persona. Una gran persona y gran amistad. Varias ocasiones nos hemos encontrado en diferentes lugares y puedo destacarlo. Bueno, avei ko semana ohasa'akuépe lo mitãpe 18 de mayo. Mokõi tapicha ja ohóma va'ekue ñandehegui apyre'ỹme, ñanemandu'ava'erã hese katuínte hembiapokue ohejáva ñane retãme, ha'e ñanemongakuaáva tetãicha ha ñane ñe'ẽ guarani ha ñane mba'e purahéi oguereko va'ekue tenondete ha ombotuicháva upéicha ñane retã Paraguái. Ha'e hína Félix Fernández, Taguaño, ha omano va'ekue peteĩ 8 de mayo de 1994. Pépe omano. Bueno, bueno, nachemandu'a porãi la año, pero 18 de mayo sí. Ha'e upéva ñanemandu'a hese kuri. Ha avei chemandu'asemi Tito Acuña, gran artista paraguayo, oactua pyre diferente conjunto, ohopyre Europa-re ogueraha hi'ári papúa, festival kuerahápe katu añete ojapo ojapo hag̃uáicha hembiapo. Pe avei pe 18 de mayo ñanemandu'a hesékuri, oho apyre'ỹme oheja tembiapokue jaikuaa hag̃ua ñane retã oguerekoha tapichakuéra heko añete ha ojapokuaáva hembiapo. Ñañeha'ãrã jaha apykuerekuéra rehe. Ajéva. Así es, maestro. Muchísimas gracias por esa presencia, Lucho. Y opa jeýtama ñane rembiapo. A usted, maestro. Y Estoy a las órdenes siempre. Con mil gusto. Vamos a... Escuela Jovaima. El agradecido soy yo de venir a compartir aquí en Paraguay TV tu maravilloso programa, maestro, y compartir con todos estos muchachos que están también detrás de cámara haciendo lo mejor. Gracias, muchachos, y éxito para cada uno de ustedes. Bendiciones. Más de 9 años que me aguantan. Imagínate vos, maestro. Y me aguanta y bueno. Bueno, hay también un recuerdo muy especial que podríamos hacerlo ya en familia, Lucho. Ña Selva María, tu mamá. Mi mamá, mi madre, sí. Mi mamá, mi papá, ña Estefana. Así es, Sí. maestro. Siempre se tenían un cariño muy especial, un respeto muy especial. Ay, no, hombre, No, no hace falta. Ohe'ikuaa hikuái he'iárõ ojupe, ha oñomovy'a, oñomopukápe mante opára hikuái. Sanamente, sanamente. Ha mba'etekópe ñanemandu'árõ hesekuéra peteĩ Che la Reina de Lucho. Sin problema. Peteĩ selección de polka entonces. Sí, peteĩ selección mante ipuku porã ya. Gracias amigos, gracias amigos por esa presencia de ustedes cada uno en sus hogares, frente al televisor por Paraguay TV, Purahéi Che Retãme. El próximo domingo estaremos de vuelta. Ojalá ya Fátima esté recuperada y pueda acompañarnos. Artesanía Siri, gracias por el apoyo de siempre para que estemos con elegancia junto a cada uno de ustedes. Muchas gracias amigos, buen día. Lucho Maldonado, selección de polcas del Paraguay para ustedes. Ha jumingo ipahaite che la reina ne rendápe Ha purahéi mbarakápe che jahátama katuete Paraguay niko chave ajudáva che retãre Ha amanóvo hayhupápe a la hora ojohase Péina ág̃a ahendu che renóirõ la corneta Akalata bayoneta chakopýre asununu Akamítante amoirũ Balinotti pe katúrõ ha lo amina jupúrõ Roca Silva kurusu Ahayhúgui che retã che la reina rohejáta Frontera lado aháta kug̃uaitĩvo umi ava Ndaipotái. Aipotánte che kamba che guaky nde resaýpe Aipotánte re che sýpe hetata che rovasa Che fusil oime ipotĩ che rechase manekína Prevención-pe Catalina nde reko che rug̃uaitĩ Yrehecha ne guarani hekópe odespreciáva Lopera'yre opytáva bajo el sagrado poyvi Tatahupivi mano a la visera tambojoja che mbarakami Amongarai bonana guatichira taropurahéi che tujuti Aropurahéita regimiento 13 Nanagua de gloria jeroviahaite Ityvyra'i regimiento 7 la muralla viva mopu'ãhare Ro'atamahágui tesaraietépe peteĩ ko'ẽme roñeñanduka Roheja hag̃ua ore ra'yrépe pedestal de gloria oma'ẽ hag̃ua. Reinte bolí hekove suvýva ndohechamo'ãi yparaguay Oĩka perãme ipopia rasýva regimiento 13 kavichu pochy Ndekoimo'ã raka'e ijypýre oúta otopa pire pererĩ Ojepojokágui tujavýrõ Nanagua rokẽre ojoso'iti Tuve apytépe ou la victoria regimiento 13 opukavymi Ko'ág̃a ikatúma he'i la historia ndopamo'ãi ha raza guarani. Tatahupimi mano la visera tamondo ko che puraheimi Amongarai bunana guatichera che regimiento 13 Tujuti Número 13 che regimiento tamoñarõmente ojekuaa Fortín Nanagua che campamento la muralla viva oje'eha Fortín Nanagua che campamento la Erika Quinta che división Número 13 che regimiento solito el uno che batallón.